y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto Nos por logra mas. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito y make it a combo. Tambe nos dushi sopi y pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida y pa pasa boca, Nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel y fresco ta na Subway bo mester ta. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo Paso pa paso, ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy i mira resultado. Por yama na 582 21 02 òf bishitá cutsandcurves dòt com pa mas informashon i oferta di membresia. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Feliz merdia, bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Awe nos ta un dushi djamars, 21 di juli. Mi nomber ta Jenny Ray Dirks y ata aki nos titularnan pa awe. Minister Geoffrey Wever anuncia cu prome di augustus 2026 e ley di Landsverordening Regeling Consument en Krediet ta drenta na vigor. Y tambe SV Britannia ta prepara pa bay hunga na Trinidad y campaña pa Ban Cuida Aruba y nan ta agradeci pa e sosten cu nan a ricibi di Minister di Deporte. Tambe nos ta bai mira algun di e kompanianan ku ta join e programa ku lo tuma lugar riba 25 di juli esta Ban Cuida Aruba. Y tambe den noticianan local nos tin awe un entrevista, nos tin señor José Figaroa, presidente di FTA, cu ta papia nos di un tema hopi interesante cu varios bia nos mes ta papia di djele, esta AI. Y den internacional tambe nos tin varios noticia, entre otro cu Ortega ta bisa cu Nicaragua lo no tene eleccion mas. Y tambe demandanan contra Taco Bell pa food poisoning ta cuminsa. Esaki y hopi mas nos ta bay tin awe, pero laga nos cuminsa cu nos prome noticia. Minister di Finanzas, Geoffrey Wever, a anuncia cu prome di augustus 2026 e ley di Landsverordening Regeling Consumentenkrediet ta drenta na vigor. Esaki ta un follow-up mirando cu ta tin un caso algun dia pasá den korte. I esaki ta nifiká ku krédito di institutonan finansiero no mag di ta mas halto ku 25 por siento pa konsumidor. Laga nos skucha. Awe nos ta anunsiá ku promé di ougùstus artíkulo sinku di Landsverordening Regeling Consumentenkrediet ta drenta na vigor. Esei ta nifiká ku a partir di e fecha aki krédito ban pone di di institutonan finansiero na konsumidor, dus konsumentenkrediet, ta bai tin un máksimo di porsentahe di interes ku por wòrdu kobrá. Den momento no aki no promé ku esaki no tin regulashon i nos tin dos tres aña ta trahando riba e lei aki riba e invulling. I awe mi ta anunsiá ku promé di ougùstus e artíkulo sinku aki ta drenta den vigor, lokual ku ta nifiká ku tur akuerdo di préstamo despues di promé di ougùstus no por tin un persentahe di interes efektivo mas haltu ku 25%. Den momentu aki nos sa ku tin diferente produkto finansiero ku ta karga un interes muchu mas haltu ku 25%. I pa basta tempu esaki a bin a wòrdu señalá komo un, un pone un sobrepeso riba loke ta e personanan ku ta hasi e tipo di préstamonan aki i tabata nesesario pa introdusí un kuadro legal ku ta maksimaliser e interes ku por kobra riba e tipo di préstamonan aki. E lei aki ta drenta den vigor Di promé di ougùstus 2026 te ku fin di otro aña pa nos por evaluá si ta bai sigui redusí e porsentahe di interes aki. Idea ta ku nos kier den tempu baha e porsentahe di interes aki mas, pero nos mester make sure ku e ta keda balansá den merkado tambe i pa motibu ei nos ta introdusí esaki pa un periodo di promé di ougùstus te ku fin di 2027 i na mes momento tambe nos kier evitá ku e empresanan ku ta duna e tipo di préstamonan aki wòrdu afektá demasiado ku un dado momento no ta atraktivo mas pa ta aktivo den e industria aki ku lo tin komo konsekuensia ku e konsumidornan no ta haña akseso na e produktonan finansiero aki ku konsekuensia ku kisas ta akudí na merkado loke nan ta yama merkado negro, dus e zwarte markt i kaminda ku no tin regulashon at all, no tin kontrol, no tin protekshon. Pero e parti di di handhaving i toezicht ku ta un tarea di Banko Sentral di Aruba ta estimá pa drenta na vigor promé di yanüari 2027. Esei ta duna Banko Sentral amplio tempu pa prepará Nan nan profesionalnan den e organisacion pa por haci e handhaving y toezicht, pero nos a haya oportuno pa cuminsa caba cu e introduccion aki pa asina empresanan por cuminsa adapta nan productonan financiero y nos consumidornan di di prome di augustus ya caba ta cuminsa wordo protegi. Efectivamente esaki ta nifica cu si un empresa ku ta duna e tipo di préstamonan aki surpasá e porsentahe di interes, e parti ei lo ta lo ta nulo i e persona ku a fia e plaka aki for di instituto finansiero por por demandá e ora tambe e e empresa ku ta duna e préstamo i no lo ta obligá pa paga e interes riba e porsentahe aki. E direktora di Asuntunan Ekonómiko, señora Maria Dijkhoff Pita, tambe tabata presente den e press conference i a presentá un otro areglo importante den benefisio dje konsumidor. Pero awor aki. Fuera di ku ta bin e atvertensia na e momento ku ripará ku tin un diferensia den e preis máksimo ku lokual ta e preis ku e komersiante ta bende, na e momento ei e ta bai haya, e tin e posibilidat tambe haya, dus despues di e atvertensia e tin bintikuatro ora pa hasi kambio, si e no kumpli ku esaki e ta haya un last onder dwangsom. Si atrobe e ta keda persistentemente hasi e mesun foutnan aki of ya erornan ku lo por tin, nos lo bai over e ora na boetes. E boetes ta kumsa na 1250 florin i nan ta kana bai te na 12500. Esei ta pa minorista, esei ta pa e minimarkets i supermerkadonan, pero e mayoristanan e lei tambe ta kumpli pa mayorista. Dus mayoristanan lo kuminsá Ku un di 2500 pa 25.000 florin na boete. Ta importante pa bisa ku e prijshandhaving no ta solamente pa ora ku e prijs máksimo no ta wòrdu kumplí, tambe ta konta pa e prijsaanduiding. Tur produkto mester tin nan prijs. Si e produktonan ta barios poní riba e shelf, e prijs por ta riba e shelf. Pero e prijsnan mester ta duidelijk, visibel pa tur e konsumidornan Promé ku nan yega kaha pa nan sa kuantu e preis di e produkto ta. Esaki ta e promé fase, dus unda ku nos ta bai kuminsá duna e atvertensianan, despues ta sigui e last onder dwangsom i na final dus nos ta bai duna boetes, pero tambe nos ta bai bin ku e app di kontrol di preis ku aktualmente tin algun challenges kuné, e ta bai wòrdu kambiá di tal manera ku e mesun konsumidor tambe por bai entregá serka nos via di e app. Kua t'e prijsnan ku tin den un supermerkado òf minimarket? Anto e ora i mesora nos lo bai manda e atvertensia na e supermerkado. Dus no ta solamente e kuater kontroladornan lo ta kontrolando, sino tambe e konsumidor mes ku n'e momento ei e por usa su app bai na e kaha di e supermerkado i indiká esaki t'e prijs máksimo establesí pa gobièrnu i mi no ta paga mas ke e prijs akinana. Pero mesora e ta manda tambe via di e app Un sign, dus e ta un digital, e ta drenta na e sistema di economische zaken y eynan mesora e ora e last onder dwangsom lo sali pa e comerciante. Tambe importante, esaki no ta solamente p'e supermercadonan y minimarkets, dus mayoristanan tambe tin cu atene nan mes na e maximum prijs Ora ku nan bende e produkto na supermerkado, si nos ta konstatá ku tin overtreding einan, nan tambe lo bai haya e ora e but meskos ku e e supermerkado. Esaki e meta di esaki, meneer Minister a indiká, ta pa nos protehá e konsumidor pa nan no paga mas di lokual ta e preis máksimo establesí pa gobièrnu. Meskos ku semper, e preisnan máksimo lo sali riba nos wèpsait, www.deasi.aw. Nan lo sali den Landscourant i tur supermerkadonan, mayorista i minimarkets tambe ta haya kada dos siman un email ku tur e preisnan. Na momento ku e app ta funshonando bèk, esakinan tambe lo ta visibel. Tur produkto di preis máksimo lo ta visibel tambe riba e app, asina ta ku tantu e doñonan òf e trahadónan na e supermerkadonan komo e konsumidor ta bai tin un bista na kada momento, 24 ora pa dia, nan lo tin bista riba e preisnan. I demas notisia, Dimas a introdusí e trayekto nobo yamá Huntu pa Progreso, strukturá den kuater fase. E etapa aki ya a tuma lugá i no tin ningun fase adishonal pendiente pa regulashon. Direktor di Dimas, Cathy Paskel, ta konta nos un poko mas di esaki. E proyektonan Huntu pa Progreso, kual a konsistí di kuater fase. Fase un tabata esunnan ku tabata tin dunador di trabou, a yega Aruba promé ku un di yüli binti 25 di manera legal, dus via aeropuerto, i e tabata afgekaderd kennan si i kennan no lo por a haya. Nos a drai tambe esun di famia, estudio, ku ta ta fase dos, e flex, ku tabata esunnan ku ta tin mas ku sinku aña na Aruba, ku ta fase tres, i kuater tabata e permiso, bo por bisa puente, un brug, ku nos a duna na personanan ku mesun kos a yega Aruba promé ku un di yüli binti 25 i na e momento ei ainda no ta tin un dunador di trabou. Esei ta e e kuadro, e scope ku nos a haya pa traha kuné i. Segun e direktora di Dimas, e úniko reglanan ku ta keda aktivo ta esnan relashoná ku e proyektonan di permiso di mucha bou di e nòmber Dreamers. Sinembargo, e ta keda na enkargo di kada mayor pa regla e dokumentonan aki na tempu. Si lokual ku a keda i tabata eksistí promé ku aña pasá kaba ta e esun di e muchanan. Na 2017 nos a draai e proyekto ku bo bisa Dreamers i despues di esei el a keda komo hardheidsclausule den nos maneho. I esei nos nos ta enkurashá tur mayornan pa regla e permiso di nan yunan na ora pasobra esei si si no hasi esei e lo por perhudiká nan den diferente manera pero si nos konsta ku e mucha ei e su mayor no a perkurá p'e den e periodo i el a bin hopi yòn Ainda esei sí a keda vigente. Esei nos ta yama hardheidsclausule. Sí mi tin ku bisa ku e e lista ei ta wòrdu periódikamente revisá. Es e lista di esepshon. El a wòrdu revisá na mart, awor aki nanan e ta den fase di revishon atrobe, pa asina nos tin un bon bista di kiko ta e nesesidatnan. I banda di esei mi ta kere ta importante pa nos suprayá ku na momento ku yanuari e trayekto a wòrdu será di e Regularisashon, e registrashon regularisashon di biaha nos a start tambe ku un trayekto di matching. Kiko esei ke men? Nos nos tin den kas tambe asistiendo nos ta e e organisashon IOM, ku ta e organisashon internashonal pa migrashon, i nan manualmente te ku awor aki nan ta bezig ta ta match e nesesidatnan di dunador di trabounan versus e hendenan ku nos tin, e 1500, 1600 hendenan ku a haya permiso sin garante pa wak pa Prome ku nan permiso di un aña kaba, pasobra esei tambe ta un ta un permiso, un puente, ta un aña bo ta hayele, dus e ora pa match nan ku un duna un dunador di trabou i asina hasi e transishon pa nan keda den e trayekto regular. Esei awor aki nan ta bayendo un poko slow, manual, hopi interesi di dunador di trabounan i hopi success stories tambe, mi tin ku bisa tambe ku tin storianan ku a bai menos bon, Dus nos tin ku evaluá tur eseinan, pero mi ta kere den kurso di e luna aki ainda nos lo ta bai ta lansando e app ku nos a anunsiá na komienso ku lo hasi mas fásil pa tur dunador di trabou i tambe e hendenan ku ta buska trabou, no solamente e esunnan den e fase kuater di aña pasá, pero bo por pensa tambe hendenan ku ta kasá ku desde aña pasá ta haya un permiso ku nan mag di traha òf un studiante. Por tanto, no mester traha full time, pero nan sí por pone nan mes disponibel riba e app y asina nan por encontra un vraag en aanbod y di e manera ey gobierno ta purba di asisti y asesora cu e necesidad grandi cu tin ainda riba e mercado laboral. E lider di mep Evelyn Wever Croes a pidi un reunion cu prensa pa expresa su descontento cu e accionnan di gobierno, kendenan ta negoshando cambionan den e ley di Reino den Hoffa sin cu Parlamento tin ningun conocimiento di esaki. Laga nos scuch'e. E ta totalmente inaceptabel cu gobierno aparentemente ta negoshando cu Hulanda riba cambionan di e ley di Reino Hoffa y Parlamento atrobe no sa di nada. Nos a tuma nota den medionan di prensa cu e Secretario di Estado Eric van den Burg a haya un mandato di su gobierno di Hulanda pa renegoshá e kambionan di Hoffa. Nos no sa eksaktamente kiko e ta bai renegoshá, tin biaha el a bisa, tin kaminda ku el a ku a skibi ku el a bisa ku ta e e proposishonnan di Raad van State nan ta bai tuma den e lei, otro rato malesa ku e lo a bisa ku ta algun kos e ta skrap i algun kos e ta bai skibi diferente. Pero nos no sa ki mandato e tin, pero principalmente nos no sa kico nos gobierno ta haciendo. Si esaki ta corecto cu nan ta negoshando e ta algo hopi hopi serio. Pakico? Pasobra e no ta un secreto cu Hoffa ta un ley di Reino, e no ta un cos comun, e ta algo cu tin un impacto grandisimo riba nos autonomia. Raad van State a bisa esey, Raad van Advies a bisa esey. Ademas nos sa cu Hulanda, gobierno Hulandes a duna. Nos gobierno e instrukshon pa buska loke nan ta yama un draagvlak, un tipo di consensus den nos komunidat. Kon bo ta kere ku bo ta yega na e consensus òf e draagvlak einana si bo no ta ni papia ku hende di dje? I p'esei nos di frakshon di mep nos a manda preguntanan pa Minister President Mike Eman, den kual nos ta eksihí klaridat kiko ta e kambionan ku ta wòrdu diskutí, Tambe, kiko ta e posishon di negosiashon di nos gobièrnu di Aruba den esaki? E gobièrnu aki mester realisá ku transparensia no ta un fabor nan ta hasi Parlamento, transparensia no ta un fabor e ta hasi e pueblo di Aruba, transparensia ta un obligashon. i espesialmente pa loke ta trata e Lei di Reino Hoffa. Tambe el a remarká ku e outonomia di nos pais ta sagrado i no por wòrdu usá pa negoshi skondí. E ta inhusto pa laga Parlamento afor den tratonan tan importante pa futuro di e isla, segun Evelyn Wever-Croes. E ministernan hoben di futuro i e parlamentarionan hoben di futuro no ta realisá e importancia di nos autonomia, no ta realisá e beneficio, e bendicion grandi cu e Status Aparte trece pa Aruba, tal vez nos por comprende. Pero cu señor Mike Eman, biniendo di e famia Eman cu e ta bin, di su conocemento y experiencia politico cu e tin, cu e ta haci mane cos cu e Status Aparte di pais Aruba no ta importante, esey ta algo totalmente inaceptabel. Señor Eman no tin e autoridad pa. viola, pa entregá, pa sakrifiká tur e lucha ku a wòrdu hibá dor di Aruba den tur e añanan aki. Ni e lucha di su famia, ni e lucha di Betico Croes den felis memoria. Ku Premier Eman tin un entusiasmo grandísimo pa loke ta e sushedat riba pais Aruba. Awor riba esei no tin debate, no tin diskushon. Aruba ta sushi i Aruba mester wòrdu hasí limpi. Pero organisá un dia di limpiesa riba henter Aruba, Ta parse mi un poko ku señor Eman ta skondiendo algo tras di esaki. Mare e tawata tin e mesun entusiasmo, e mesun dedikashon, e mesun interes den e Dia Nashonal ku den protehá nos patrimonio nashonal di nos status aparte. Aruba ta paga señor Eman no pa e ta solamente minister enkargá ku sushi na Aruba, kual por sierto e ni ta. Aruba ta paga Mike Eman pa e ta minister president di e pais ki. Keme awor kel organisa su dia nacional di haci Aruba limpi, cual pa nos esey ta algo nos ta aplaudi, anos semper ta participa na accionnan di haci Aruba limpi, bo no mester un dia nacional pa bo haci'e, pero mi ta spera tambe cu su siguiente paso ta ke ta organisa un dialogo nacional, caminda ke ta bay papia con nos ta bay defende nos identidad, con nos ta bay defende. Nos dignidad, con nos ta bay defende nos status aparte na Aruba? Esei tabata lider di fraccion di mep Evelyn Wever-Croes. Y cambiando di tema, manera nos a anuncia poco rato, nos tin un entrevista awe hunto cu nos den studio. Nos tin señor José Figaroa, ken ta presidente di FTA. Y awe nos a papia di un tema cu varios biaha nos a yega trece diferente itemnan. Tokante esaki ta algo ku nos mes kinan di 90 grado ta hopi interesá den djele ku ta AI. AI. Awor aki kaba nos tene all over. Ok. Laga nos papia di e impakto, señor Figaroa. Bon, bon tardi na prome lugar, danki pa e invitashon. Mi ta kere bon, pa loke ta trata mi persona den mi área, mi ta kere e impakto unda ku nos ta ta wak i tin biaha nos ta poko preokupá tambe riba dje, ta e impakto riba trabou, no? Aki na Aruba i internashonalmente e ta un tópiko di diskushon. Pakiko? Pasobra bo tin e tendensia ku dor di uso di inteligensia artifisial hopi biaha e miedu ta ku e ta bai afektá trabou pa e hende. Mi ta kere pa nos kaso spesífiko loke ta Aruba bo tin sierto sektornan ku lo ta mas suseptibel pa esaki ku otro. Nos sektor di mas grandi ku ta sektor servisio nos tin e suerte bo por bisa ku nos ta ferwagt e impakto no ta bai ta grandi. Dikon? Pasobra sektor di servisio na final di dia ta keda un tipo di trabou ku ta hopi interaction entre hende ku hende. Bo sa? Dus e tipo di servisio ku nos ta duna ta turismo aki na Aruba den su gran mayoria i difisilmente un hende ta bisa bo sa mi ta bai na un hotel unda ku mi ta paga prijsnan di ocho shen, nuebe shen, mil òf mas dòler pa nochi anto mi mes tin ku hasi mi check-in, mi mes tin ku bo sa anke e teknologia t'ei. Tin hopi pais tine kaba ku basikamente bo ta yega na un hotel i bo no ta papia, bo no ta topa niun hende, bo mes ta chek bo mes in, bo mes ta dil ku bo maletanan etsetera. Pero pa e tipo di produkto ku nos ta duna esei pa awor aki nan mi no ta mira ku e ta bay tin un efekto. Pakiko? Pasobra nos ta un produkto karo i hende ta ta verwagt servisio a kambio, servisio di hende. Esei ta pa loke ta trata e sektor hotelero, no? Fuera di esei bo tin departamentonan manera maintenance, housekeeping, etcetera, tambe ta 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 dificilmente, en todo caso riba termino corto, bo tin un influencia grandi di di inteligencia artificial. Pero bo tin otro sectornan cu si ta mas susceptibel, no? Si bo tin por ehempel sector bancario, no? Ta ta un sector cu ta hopi susceptibel na na tecnologia. Bo tin por ehempel sector hasta sector publico, sector gobierno. Si bo wak tecnicamente hopi servicio cu awor aki nan ta wordo duna dor di dor di sector publico, bo por haya cu hende por wordo reemplaza dor di Outomatisashon dor di inteligensia artifisial hopi proseso ku hende ta hasi manual awor aki por wòrdu kambiá. Banda di esei bo tin un otro aspekto tambe ku aki na Aruba na e momentunan aki i pa futuro nos tin un otro challenge i e challenge ei ta ku nos tin un komunidat un poblashon ku ta envehesiendo. Kiko esei i no solamente envehesiendo e no ta remplasando su mes manera ku mester ta. Pa bo por remplasá bo poblashon bo mester un averahe di 2.1 yu pa kada hende muhé i aki na Aruba nos ta na 1.3. Pues nos poblashon no ta kresiendo, as a matter of fact nos poblashon ta birando mas chikitu. Aña pasá tabata e promé aña den historia ku Aruba a konosé mas hende ku a fayesé ku hende ku a nase. Dus esei ta hasi, einan bo ta wak ku bo sa un kos ta ku e ta den sifra, pero na sierto momento bo ta bai ripará tambe den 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 realidat ku e bèrdat nos poblashon ta bira chikito. Den un kaso asina normalmente inteligensia artifisial juist lo por yuda den sentido ku dor ku bo ta birando chikito bo tin ménos hende pa traha i e trabounan ku por wòrdu remplasá dor di inteligensia artifisial e ta hasi ku bo lo mester ménos hende. Ya, den nos kaso e úniko manera ku nos por haya mas hende derbei ta dor di importá trahadó. Nos nos no por, asta si nos bai hisa e sifra ei di 1.3 hacia 2 den e próksimo añanan, e ta tardá bo por lo ménos 20 aña promé ku bo tin un un bisa ku esnan ku a nase ta drenta e merkado laboral. Dus bo tin un bo tin un atraso basta grandi. Pero atrobe, nos ekonomia e manera ke ta hinká den otro, gran parti di loke nos mester na trahadó ta keda trahadónan ku físikamente mester teisi. Dus e ta algu ku i mi ta kere inteligensia artifisial i teknologia en su en general no ta algu ku a bin ta afektá nos for di awo. Nos por ehèmpel komo sindikato ta representá tur e bankonan, tur e trahadó di tur e bankonan na Aruba. I nos a mira un tendensia durante e último sinku pa dies añanan sigur ku tur e e kantidat di trahadó a bira ménos i no a remplasá nan. Dus teknologia tabatin hopi di haber ku esei, unda ku bo ta wak ku dor ku hopi prosesonan ta wòrdu outomatisá bo no tin e nesesidat pa mesun hopi hende hasi e trabou ku e tabata wòrdu hasi ántes. Tin mas empresanan mi ta kere ku esei ta bai ta e kaso. Pero di otro banda, na momento ku bo tin e e e bisa e e e aanbod di trahadó ta birando ménos, riba su mes pa e sektornan ei e no ta nesesariamente negativo pasobra bo no tin e hende eigenlijk tampoko pa pa hasi e trabou. Pues e ta e ta mixto kon e e efekto ta aki na Aruba i i bon fuera di e e e e aspekto bisa. Práktiko, bo tin tambe aspekto unda ku e dependensia riba riba inteligensia artifisial tambe ta un aspekto ku ta bira un tiki preokupante, no? Dus na sierto momento bo ta wak hendenan ku ku na lugá di traha un karta nan mes ta bai laga inteligensia artifisial traha e karta ei. Un proyekto ku mi tin ku hasi mi ta laga inteligensia artifisial hasi e proyekto ei, raportonan etsetera. Nos por wak si bo wak internashonalmente ta tin diferente Kaso, empresanan grandi ku ta haya nan ku demandanan kontra nan pasobra ta resultá ku nan ta laga inteligensia artifisial hasi sierto trabounan i ta resultá ku lokual awor a traha no ta klòp 100% i awor e bo ta responsabel. Dus tin tin sierto bisa den den e parti di di dependensia ku bo tin riba inteligensia artifisial tambe ta algu ku ta ku ta poko poko bira preokupante. Pasobra e hende ta bai depende hopi, nos tin voorbeelden tambe di di skolnan, internashonalmente nos skolnan ta pasa hopi dor di kabes pa doble check si di bèrdat e estudiante a hasi e trabou di su mes òf si el a laga esaki por hasi dor di inteligensia artifisial. Pues e pregunta ta awor ei, oke, di bèrdat e sa loke e ta supos di sa? I esei ta trese tambe e kalidat di profeshonal ku bo ta bo ta haya. Na final di dia, no? Dus si si mi tin un empresa, mi ta contrata un profesional, anto a resulta cu bo sa e diploma cu el a haya ei ta depende hopi di cosnan cu el a haci por medio di inteligencia artificial. Bo ta puntra bo mes, ok, pero mañan as puntje komt bij paaltje e persona aki lo por, si e lo por handle e trabou si of no. Dus e ta e ta un e ta inteligencia artificial riba su mes ta algo e ta cambio y riba su mes cambio nos no mester tin necesariamente miedo di dje. Cambio ta ta un cuestion di adaptacion, pero loke si ta ta e challenge den e caso aki sigur pa loke ta inteligencia artificial ta e e rapidez cu e cambio ta tuma lugar. No si bo a wak den mundo e tendencia ta cu cosnan cada bes ta cambia hopi mas lihe. Semper mi ta tuma e voorbeeld di di transportashon. Pa miles i miles i miles di aña humanidat a dependé di kabai pa transportashon. Den ménos di shen aña esei a kambia totalmente unda ku no ta un kabai bo ta kore kuné den un stal pero bo no ta us'é pa transportashon mas pasobra bo a kambi'é dor di outo, trùk etsetera. Esei ta algu ku a sosodé den bisa mas o ménos un sinkuenta pa shen aña e kambio a tuma lugá. Inteligensia Inteligencia artificial, por ehempel, nos ta papiando di e ultimo par di aña, unda cu un diferencia, nos coy cinco aña pasa, e dependencia di hende riba inteligencia artificial compara cu awe ta enorme. Dus un cambio cu pa bo adapta asina lihe na cambionan cu ta bay asina rapido cu ainda nos no sa Con mas e ta bay e ta bay evoluciona. Dus e ta e ta e ta un challenge semper con bo ta adapta bo mes na cambionan cu ta sucede asina lihe. Dus e ta cambionan cu ta bay mas mas geleidelijk, mas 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 lento. Bo tin mas tempo pa adapta, pero ta cambionan cu ta bay hopi lihe. I ku por tin un impakto hopi lihé den e manera ku bo ta organisá bo propio famia, ku bo ta organisá bo empresa i ku bo ta organisá un pais, por ehèmpel, pasobra e tin impakto. Por ehèmpel, riba bo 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 trabou, etsetera, kon hende ta bai supsistí si e ta wòrdu remplasá dor di dor di inteligensia artifisial. Personalmente, mi ta kere, ami por bisa anto, mi ta kere hopi hende tambe tin e pensamentu, e ta un. Un feeling mixto AI no, pasobra tin hopi factor mane señor Figaroa mes a menciona, tin hopi factor cu ta laga mane un un vraagteken hopi grandi di kico e futuro ta bay ta. Pero loke si nos ta mira hopi den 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 noticianan internacional cu ta algo hopi urgente y nos ta mira cu expertonan den AI mes a menciona cu algo ta hopi importante ta pa adapta e leynan pa cu AI. So mane a menciona tambe ta biniendo den un e ta hopi veloz. E AI aki ta cambiando den un tempo hopi cortico caba pa nos adapta por, pero loke cu nos tin cu adapta ta e leynan pa asina proteha diferente sectornan, diferente departamentonan pa e efecto ke ta bay tin. Dus mi de parti laboral cu señor Figueroa ta experto den djele, Mi ta pensa e e tin e partinan bon ku nele, ku AI tin hopi kos bon ku bo por hasi ku nele, pero tambe nos ta mira e parti negativo ku esaki ta trese ku nele. Sí, sigur i sorry ku mi ta kortá bo, pero einan bo touch un parti importante. Mi por duna bo un ehèmpel tambe. Ultimo kinan, i esei a sosodé e aña aki, ku el a wòrdu inkorporá dor di dor di ILO, International Labour Organization, den nan den nan konferensia, pero e ta e ta going on pa tres aña kaba, kual mi tabata presente aña pasá na e tratamentu na e konferensia. Ta wòrdu regulá por ehèmpel e e fenómeno di e e derechonan di e trahadó ku ta traha pa a base di plataforma. Aki na Aruba nos no tene hopi ainda. Por ehèmpel hendenan ku ta traha via Uber òf via un boso plataformanan ku anto e ta e ta tin hopi challenges ku ta bin kuné. Por ehèmpel pakiko? Pasobra si mi ta traha pa un Uber por ehèmpel pa kuminsá normalmente si ta na Aruba mi ta traha mi ta traha pa bo mi sa ken bo ta. Bo ta un persona aki na Aruba òf un kompania na Aruba. Trabou di plataforma hopi biaha ta tuma lugá un hende ta traha pa un empresa ku ta na un otro pais. E no ta ni na su propio pais. Esei ta un. Bo tin reglanan ki ki regla ta aplikabel? Esun di unda ami ta traha òf esun unda e kompania ta establesí? Dos, asignashon di trabou. Si ami ta traha pa bo, mi por bisa bo esaki ku nos yega na un akuerdo, mi ta traha ocho ora pa dia, mi ta traha kuater ora pa dia, whatever. Riba plataforma hopi biaha bo no tin esei. No solamente bo no tin esei, trabou no ta wòrdu asigná. dor di un persona. Trabou ta wòrdu asigná dor di un algoritmo. Por ehèmpel, entre mihó servisio bo ta duna, mihó rating bo ta haya, mas haltu bo ta rank den e algoritmo, mas lihé e sistema ta bai asigná bo un trabou. Por ehèmpel, ami ta pidi un, mi mester un transporte di un kaminda pa otro, kon e sistema ta kis ken e ta bai asigná e trabou? E tin un, e tin un, un rangschikking pa, pa number òf pa rating ku bo ta wòrdu duná òf pa kantidat di tips ku e hende ta haya. Dus bo sa e ta e e pregunta ta ken ta asigná. Si mi tin un supervisor ku ta asigná mi, mañan ku mi no ta kontentu ku e assignment, mi por bai na e supervisor òf mi por bai mi por ke ei pasobra kiko e kos no ta bai bon. Pero si ta un machine, un sistema, inteligensia artifisial ta assign mi trabou, kon mi ta kon mi ta yega na mi derecho si mi ta sinti ku mi no a wòrdu bon tratá? No solamente esei. Por ehèmpel, mi ta trahando riba un plataforma, na sierto momento, por ehèmpel, un par di hende ku a rabia pa ekis motibu a rate mi malu, na sierto momento e plataforma ta hon stòp di asigná mi trabou. Dus di un dia mi tin trabou, pasobra mañan mi no tin trabou. Ken a tuma e desishon ei? Un mashin a tuma e desishon a base di di algoritmo, a base di esaki, el a disidí ku e no ta bai assign mi trabou. Hopi bunita, pero kon ami ta bai kome? Ken mi por bai claim? Unda mi por buska mi derecho? Si mi no ta di akuerdo ku e desishon, unda mi ta bai busk'é? Ken a tuma e desishon? Kon mi ta bai yega? Dus e ta e ta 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 un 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 ta preguntanan ku bo ta haya ku bo no ta bo sa bo no ta sta riba e stil i spesialmente dor di e lihé ku e kambionan ta tuma lugá. Awor aki nan a bin a bin en todo kaso e richtlijn di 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 ILO pero ku riba su mes no ta un lei. Dus esei ta e ta un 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 paisnan ku ta afiliá lo mester bai adaptá nan legislashon na e tipo di di en todo kaso pa loke ta trata e trabou por medio di plataforma i e no mester ta solamente loke ta ride sharing no e por ta por ehèmpel bo tin plataformanan unda ku mi mester un design mi ta bai anto e plataforma ta assign un un hende ku ta ingeschreven einan ta hasi e trabou ei awoki Asta AI ta remplasando e hende, pero den pasado bo tabatin plataformanan manera Fiverr, unda ku bo ta bai, bo ta paga sinku dòler, dies dòler, anto e ta konektá bo ku òf e ta assign bo trabou na un hende na India, na China, na un ta ku ta hasi e e trabou pa bo. Pero atrobe e pregunta ta, kon e assignment ei ta tuma lugá i unda mi por buska mi derecho, sigur komo trahadó, na momento ku mi ta sinti ku e e plataforma no ta tratando mi husto. Anto, again, e ta, e ta un proceso cu manera bo a indica, leynan mester worde adapta, pero con lihé esey ta bay sucede? Nos sa, aki na Aruba, nos realidad ta cu loke ta cambionan den ley ta cosnan cu ta bay hopi slow. Ke men e chèns ta grandi ku nos ta bai kuminsá un proseso pa hasi un kambio, pa ora e kambio wòrdu implementá, teknologia a move di tal forma ku ya e ta opsoleto kaba. Dus esei ta e punto ku mi a trese tambe dilanti, si. Esei ta e punto ku mi a trese dilanti unda ku nos ta, bo sa, e e e kambionan, historia di di humanidat semper tabata tabata tin kambio, ántes hopi mas slow ku awor, pero e problema ta, Cambio no ta problema, adaptacion na cambio ta e problema. Tur tempo nos a sa di adapta, pero na momento cu e cambio ta bay asina lihe cu practicamente bo no por yeg'e, e ta un moving target, eynan ta unda e challenge mas grandi ta sinta awor akinan, unda cu kisas pa ora cu bo yega na regula cierto aspectonan ya el a cambia di tal forma cu loke bo a Loke bo a regulá ta obsoleto i bo tin ku bolbe kuminsá e proseso atrobe pa bai pa bai regulá. Dus e ta ta challenges ku ku bo sa bo no hopi bia bo no ta sta bai stil i pa mi mes mi ta bisa personalmente sorry dale personalmente e tabata un eye opener aña pasá ku mi a mi tabata na e konferensia di ILO pa wak kon e proseso aunke nos a kuminsá e proseso un tiki promé kaba so tabata tin algun algun enkuentro na nivel Karibe tambe over di esaki. Atrobe e no ta algu ku ta afektá anos aki banda dje tantu ei ainda. Paisnan mas grandi, paisnan manera India etcetera ta paisnan ku ta wòrdu hopi afektá dor ku tin hopi hende einan ta traha a base di plataforma. Pero e ta habri bo wowo si na oke ki tan prepará anos ta pa bai adaptá nos mes mañan na sierto legislashon. Ban bisa ku mañan gobièrnu tuma e desishon aki na Aruba ku bo sa kiko nos ta bai permití plataformanan di transporte. Nos ta bai permití Uber, Didi, whatever. Ok, masha bunita, pero. Kon lihé bo legislashon ta bai adaptá pa por protehé esnan ku ta traha a base di e tipo di di plataformanan ei? Dus e ta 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 food for thought, no mas ku e tempu ku nos tin pa pensa riba e tipo di kosnan aki, si bo ripará ta ta hopi tiki, ta hopi tiki pasobra kambio ta tuma lugá Hopi hopi lihé. Ami ta kere nos ta un tiki laat kaba. No, mi no kere bisa esei, mi no kere bisa esei met zoveel woorden, bo sa, pero e ta un hecho ku, ya, di otro banda, dor di kon lihé e teknologia ta evolushoná, e ta kasi, bo mester kasi por mira futuro pa bo por prepará. Pasobra pa ora bo ripará ku e kambio a tuma lugá, ku bo bai adaptá, E su ya el ku a kambia atrobe i el a kambia atrobe i el a kambia atrobe dus e ta e ta un e ta un challenge e ta un challenge no ta pa Aruba so No. e internacionalmente e ta un challenge pero anos den un economia asina chikito i asina susceptibel mi ta kere e ta e cambio den por tin efectonan hopi drastico especialmente i atrobe mi mi ta pone bisti e pèchi bèk di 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 sindicato di bo sa pa para pa derecho di trahadó hopi biaha e trahadó Inicialmente ta wak un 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 voordeel grandi, no? Por ehempel mi ta bay nan ta bay permiti pa pa tin riding Uber na Aruba bijvoorbeeld pa mi usa un marca. Na cuminsamento bera e ta leuk pasobra ey bo sa mi ta gana mi cen facil mi ta core tur mi tempo liber mi ta bay core core duna hende lift aki aya anto mi ta gana mi cen. Pero poco poco mas hende ta bay afilia ta bin competencia entre. E e esnan ku ta kore e outo ei, anto na sierto momento bo ta bisa, ey, pero dikon mi bisiña ta haya konstant anto ami no ta haya? Dikon e ta assign e i no ta assign ami? Problema ta ku no tin niun hende ku mi por bai bati na su porta bisa ey splika mi ta dikon bo ta dunando e. No, pasobra e koe ta un sistema ku a base di su logika ta, i un logika logiko ku ta ku ta basa riba ey ken ta pone mi gana mas plaka, ta asigná na por ta mi bisiña su outo ta mas bunita, hende nan ta dun'é un mihó rating. E sistema ta bai tin un tendensia di duna e, pasobra e hende ta bai ta bai usa su servisio mas. Dus e atrobe e challenge einan ta ku no tin un hende físiko ku ta tuma e desishon ei. E desishon ei ta un desishon ku ta wòrdu tumá dor di algoritmonan, dor di dor di dor di kalkulashonnan di di computer ta ta assign e tipo di kosnan ei ku mañan mi no por ni bai un hues bisa hues bo sa kiko ei. Judge pa mi si di berdad su decision tabata corecto pasobra no tin un hende fisico cu a tuma e decision. E ta un decision cu ta wordo tuma puramente a base di algoritmonan. Computer, machine. Si, si. Well, señor Figueroa, hopi hopi danki pa acompaña nos awe. Esaki ta temanan, nos ta bay tin mas biaha aki nan, pa mas temanan. Temanan hopi interesante al dia y al caso cu nos ta gusta comparti cu bosonan oyente. Hopi hopi danki y ta spera di mira bo mas biaha. Danki pa invitacion y sigur cu si. Psst, kòrda tuma un pousa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Kaya Grandi pa bo disfrutá di un cappuccino kayente, un mocha kremoso, un macchiato òf purba un di nos kòfinan ku sabor spesial, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut òf Caramel Butterscotch. Nan tin e mihó selekshon di kòfi direktamente for di diferente pais. Roasted fresco fresco einan mes pa bo kòpi kòfi mas fresco na Aruba. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishita Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta perkurá pa bo. No keda ku un bista nublá, bishita Óptica Moderna awe mes, konvinientemente situá den kurason di playa. Óptica Moderna Aruba, bo vishon, nos pashon. Saludabel i fresco ta na Subway bo mester ta. Opcion di sub, flatbread of salada cu bo ingredientenan favorito i make it a combo. Tambe nos dushi sopi i pizza or kies un di nos sabroso Subway Series sub. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter. Tin platter grandi di 21 pida of platter chikito di 15 pida i pa pasa boca nos dushi cookie platter. Pa e opcion saludabel i fresco ta na Subway bo mester ta. Pa Pa esun cu ta busca e miho den Botox y fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, ciencia y arte ta uni. Nos no ta djis aplica un tratamento, nos ta scucha, educa y crea un plan personal pa resultado natural. Cu Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, cu mas di un decada di experiencia internacional na servicio di bo confiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo consulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autenticidad. Shana nos te back laga nos continua cu nos noticianan internacional. Laga nos bay pa noticianan na Nicaragua. Caminda Ortega ta bisa cu Nicaragua lo no tene eleccion mas. Presidente di Nicaragua, Daniel Ortega, a anuncia cu e pais lo no tene eleccion nacional mas, bisando cu e decision ta destina pa evita, naturalmente, pa oposicion bolbe na poder. E anunsio ta sigui añanan di kambionan konstitushonal ku a fortalesé e kontrol di Ortega, inkluyendo nombra su kasá, Rosario Murillo, komo ko-presidente. Gruponan di derechonan humano i Nashonnan Uní ta akusá e gobièrnu di ta birando mas i mas outoritario. Ban skucha. President Daniel Ortega has declared that there will be no elections in the country to allow the opposition to take power. He has reinforced his grip on the Central American nation after nearly two decades in office. Speaking during ceremonies marking the 47th anniversary of the Sandinista Revolution in the capital Managua, the 80-year-old leader dismissed any possibility of future elections that could bring his political rivals to power. Ortega, a former Marxist revolutionary who first rose to prominence after leading the Sandinista revolution against a US-backed dictatorship, has governed Nicaragua since returning to power in 2007. His successive election victories have been widely questioned by the international community. They better forget it. Here there will be no more elections so they can try to grab the government and seize power. We are going to work with the National Assembly and the relevant organizations because we need to pass laws that will put up a wall, a barrier against the coup plotters and the traitors, so that no matter how much money the Yankees give them, they won't be able to succeed. General elections had originally been expected this November. However, constitutional reforms approved last year extended the presidential term from five to six years, moving the next elections to 2027. Addressing thousands of supporters, Ortega accused opposition groups, many of whose leaders are now living in exile, of working with the United States to regain power. Ortega and his wife, Vice President Rosario Murillo, have ruled Nicaragua with sweeping authority for nearly two decades. His government has faced widespread international criticism of its treatment of political opponents and its crackdown on anti-government protests in 2018, during which the United Nations says more than 300 people were killed. Opposition groups in exile continue to call for increased international pressure to restore democratic elections, while concerns over Nicaragua's political future remain a focus of global attention. Den mas noticia, Forsanan Iraní ta ataca Bahrein y Kuwait despues cu Merca ta dal e parti zuid di Iran. Iran a ataca sitionan ligá na Merca na Bahrein, Kuwait y Jordania despues di atakenan aereo di Merca riba e parti zuid di Iran. Merca ta implementando recursonan militar adicional na Medio Oriente, incluyendo avionnan di guera y avionnan di recargamento di comustibel. Ademas, e Departamento di Estado tambe a emiti un advertencia pa tur mericano pensa dos biaha prome cu e biaha pa Medio Oriente. The United States and Iran appear trapped in a relentless cycle of military retaliation. Ten consecutive nights of heavy U.S. bombing have completely failed to break Iran's stranglehold on the vital Strait of Hormuz. Iran has met force with force every single time, aggressively targeting American strategic assets across the Gulf region. Now, this fierce Iranian retaliation has also claimed the lives of three U.S. service members since the past Friday. Trump has vowed that Iran will be forced to pay dearly for killing off each American soldier. Now, this escalating rhetoric threatens to drag the United States much deeper into an outright war. Oil prices briefly surged past $90 a barrel this weekend as Iran expanded its strikes on commercial shipping vessels and Gulf infrastructure. Gas prices are rising yet again, severely compounding the domestic backlash to what is already a highly unpopular war. Gas prices are rising again, compounding the domestic backlash to an already unpopular war, and now Iran is intentionally and aggressively raising the cost of war. Its Houthi allies have just imposed a strict maritime blockade directly on Saudi Arabia. And this critical move opens up an entirely new front against the Gulf's vulnerable energy infrastructure and global shipping lanes. Recent reports suggest that President Trump is now poised to make a definitive decision on the future course of this war. These immediate the immediate choices are launching another massive joint military campaign with Israel to force Tehran's total capitulation, or pursuing another temporary ceasefire specifically aimed at reopening the blockade of uh, Hormuz. Now, according to a report by Axios, international mediators have just presented both sides with a formal proposal for a 10 day ceasefire plan. This new ceasefire proposal would instantly halt the fighting, reopen crucial shipping lanes through the Strait of Hormuz, and grant Washington and Tehran the necessary room to salvage their collapsing memorandum of understanding. And this could allow the U.S. and Iran to negotiate a longer term arrangement governing passage through the strait. Mediators are working to prevent escalation of tensions. On the other hand, Iran is also relentlessly striving to stop the U.S. wrongdoings. As the Iranian armed forces retaliate with overwhelming force, crushing the U.S. aggression, various proposals put forward by the mediators have also been communicated to Iran. همزمان که نیروهای مسلح ما با قوت و قدرت But any such deal may mean conceding to some of Iran's red lines. The Axios report, citing a visual source, say that one of the options under consideration is to allow Iran to collect reasonable service fees for maritime security, environmental protection, and other services. And the sources that uh, said that while the Iranians cannot dictate the terms, they also cannot be ignored. I mientrastantu Qatar ta bisa ku Iran mester paga kompensashonnan pa e atakenan. Qatar a hasi un yamada na Nashonnan Uní pa tene Iran legalmente responsabel pa un serie di atake riba su teritorio i un tankero, bisando ku Teheran mester kompensá e estado di Golfo pa tur daño. Den kartanan idéntiko pa Sekretario General di Nashonnan Uní, Antonio Guterres, Guterres i e presidente di Konseho di Siguridat, Qatar a akusá Iran di a realisá tres atake e luna aki, inkluyendo dos atake di misil kontra e pais. Qatar has sent letters to both the United Nations and its Security Council condemning recent attacks by Iran on the country. Qatar accuses Iran of violating international law and says Tehran must provide compensation for all damages caused. We're going to bring in Victoria Gatenby, who is here in the Qatari capital, Doha. And Victoria, Qatar clearly not happy with these repeated attacks, echoing a number of other countries. Can you just run us through what else they've had to say? Yeah, well, Qatar has sent a letter to the UN Secretary General Antonio Guterres, as well as to the President of the Security Council regarding uh, these recent attacks on the country and also its property. So the first attack uh, relates to a Qatari tanker that was trying to pass through the Straits of Hormuz on July the 7th, and it was attacked. And the second relates to a ballistic missile attack on Qatar on July the 12th. Uh, the missile missiles were intercepted, but the debris that fell as a result of those interceptions injured a child who then had to be treated in hospital. Now, in the letter, uh, Qatar condemns absolutely these attacks by Iran and says they have to stop immediately. It says that they are a breach of, of Qatar's sovereignty and a breach of international law. It goes on to say that Qatar uh, should get some compensation from Iran because of these attacks, and also that it reserves the right uh, to respond to Iran's attacks in any way it sees fit. So, this letter really an example of Qatar using its diplomacy and its leverage with the UN to deal with Iranian attacks on its territory. And Victoria, coming after those letters, uh, there's been even more overnight strikes. Can you just run us through what has happened uh, around the region in the last few hours? Yeah, overnight there have been air raid sirens sounding in Kuwait, in Bahrain, and in Jordan. Those are the three countries that have really been relentlessly targeted by Iran over the last nine or 10 days. Uh, Jordan saying that it has intercepted uh, various missiles over the course of the night and into the early hours of this morning, and Kuwait saying it has been confronting both missiles and drones fired from Iran. Now, the IRGC has just released a statement in which it has said it has attacked three important military bases in Kuwait. Uh, the first, it claims, is on Camp Arifjan, which is located south of Kuwait City, and that hosts a, a variety uh, of U.S. Air Force, Navy, Marine Corps, and Coast Guard personnel. The second attack is on Camp Al Adiri. Now, that is described as a major support and regrouping base for U.S. forces, located roughly 100 kilometers from Iran's border with Kuwait. And the third is Ahmed Al Jaber Air Base, which is described as a key airbase for Kuwait's army. Uh, no official confirmation from either the US or Iran. Uh, sorry, US or Kuwait. Now, Iran says that its bases are being used, these bases are being used to attack Iran. That has been denied by GCC countries. Okay, thank you uh, for all of that, Victoria. Victoria Gatenby for us in Doha. Y demas noticia internacional demandanan contra Taco Bell pa food poisoning ta cuminsa. E Centro pa Control di Malesa na Merca, CDC, a bisa siman pasa cu e tabata investigando lechuga di iceberg liga na cuminda sirbi na Taco Bell den cinco estado Mericano, cu segun informe a causa food poisoning, Como ta bisa na papiamento? Venenamento di cuminda. Awel, food poisoning di ciclospora den miles di hende. Awor demandanan contra Taco Bell ta cuminsando, ya cu e ley di responsabilidad di Merca ta permiti demandantenan gana nan caso dor di mustra cu nan a come e producto y a bira malo sin mester prueba cu el a ser haci cu intencion. Ban scucha. The CDC last week said that it was investigating shredded iceberg lettuce linked to food served at Taco Bell's in five states. The plaintiffs generally don't have to prove wrongdoing. They don't have to prove that the farmer or the manufacturer or the restaurant acted carelessly or intended harm or even that they knew that something was wrong with the product. In almost all US states, there's a standard called strict liability. And what that means is that for a plaintiff to succeed, they basically just need to show that they consumed the product at issue and that they were sickened by it. The key piece of the puzzle becomes the traceback, determining what was the source of the contamination. Cyclospora is a single-celled parasite, so you can't grow it in a laboratory in the same way, and you don't have that same level of of a match from the person's illness to a potential source. And so authorities are going to rely on asking people what did they eat, looking for common ingredients, and then trying, you know, testing samples that may have come from uh, the supplier of that ingredient, the farmer, the food manufacturer, or the restaurant. Um, and they're They can be held both jointly and severally liable. So you can sue even even if you just know one or two of the actors. You don't have to know everyone. One thing one lawyer told me is that he sees this litigation as as really being about trust or a breach of trust that we as ordinary consumers can't see or smell or taste the this kind of product contamination. And so you're trusting the person who serves it to you to make sure that it's safe. Esey tabata nos noticianan internacional. Nos kier comenta un poco tocante e noticia aki, pero maya señal di no, no haciele. Laga nos continua cu noticianan local. Awe nos ta bay un tiki over di nos tempo, pero keda cu nos, nos tin mas noticia local. Laga nos sigui ku e siguiente. Nos a menshoná Minister di Deporte Gerlin Cruz tabata presente na un konferensia di prensa di SV Britannia kaminda ku SV Britannia kompartí e último preparashonnan promé ku e delegashon sali pa Trinidad pa representá nos isla. E meta di e conferencia di prensa awe ta pa nos por trece dilanti e detayesnan di e preparacion pa SV Britannia sali rumbo pa Trinidad pa representa Aruba. Pa mi bay enana mi kier a cuminsa di splica despues cu Britannia a keda campeon aña pasa, o sea tabata Kore un aña atras pa e kampeonato di CFU, Britannia ta tin e honor ta kampeon di Aruba, tin e honor di representa Aruba den e torneo. E torneo ta kosta, tin su gastonan rond di djele. E aña aki nos a haña nos den e situashon ke no prome instansia ta un tiki difisil pa nos por a yega na e meta ei pa yega pa bai final, pero den directiva di SV Britannia nos a hunto cu e directiva a cuminsa traha den menos di un cuatro pa cinco dia nos a cuminsa traha duro ariba e situacion aki pa nos por yega na e caminda cu nos kier yega. Contactnan nos a cuminsa cu na Lotto, na Minister, AVB, un gradicimento grandi tambe na Camila cu a yuda nos pa. Drecha unda ku sa drecha na meneer Koolman tambe ku a yuda nos. Kur danki di kurason na minister Erwin Croes di minister di deporte ku a duna tur su apoyo pa nos por a yega den parti di Lotto y parti di su minister kartera di su minister tambe a duna e oportunidat mi ke men pa gradisi minister Lotto pa deporte y AVB den nomber di directiva, den nomber di nos hungadornan, pa nos por a yega, pa nos por sali, un grupo cu ta sali pa mañan y otro grupo ta sali dia 22 rumbo pa Trinidad pa representa Aruba. Esei tabata Cedric Werleman, presidente di SV Britannia. Pero tambe minister di Deporte Gerlin Cruz tabata presente na e conferencia di prensa y a mustra su satisfaccion cu e cooperacion Entre Lotto Loteria di Aruba, AVB y e Ministerio pa stimula e crecimento di e futbolistanan local. Nos tur sinta hunto na mesa aki ta parti di desaroyo di crea oportunidad pa locual cu ta deporte na Aruba en especial e deporte di futbol. Ta asina en berdad cu cu mil amor nos a duna nos asistencia den e caso aki no solamente financiero pero moral tambe pa locual cu ta e oportunidad cu nos ke crea pa nos hungadornan por destaca eyfo. Futbol den momento aki ta den un desaroyo inmenso y e añanan binidero nos ta bay sigui wak esaki, no solamente riba e hecho cu nos kier sigui wak e desaroyonan infrastructural cu danki tambe na AVB pa añas cu a carga e vision aki, awor aki nan nos por garantisa colaboracionnan estrecho cu FIFA, pero alabes tambe mi ta kere cu e guysnan aki ta forma na e momento aki un inspiracion inmenso pa e futuro generacionnan. For di Gobierno di Aruba nos a bin ta pone hopi enfasis riba crea mas oportunidad pa e futuro generacionnan. Na e mesun localidad aki unda mi ta sinta awe, nos tin negociacionnan. proyectonan andando hunto cu un scol cu ta activo akinan, pero tambe cu e doño dje facilidad cu ohala nos por bay introduci pa prome biaha na Aruba un scol personalisa pa nos deportistanan, unda cu nan ta bay por studia online y alabes tambe practica deporte durante dia. Pero mas informacion nos lo comparti y esaki lo cuminsa cu un grupo di futbol cu ta cay bou di AVB, dunando di conoce tur locual cu nos ta bezig ta haci riba structura y inversion den futbol. Mi tin cu bisa cu nos mes ta sumamente orguyoso di locual cu ta e talentonan cu ta biba na Aruba y si nos wak e desaroyo por lo general regionalmente y e cambionan di maneho cu FIFA mes ta introduciendo ultimo añanan cu ta habri porta mas aun pa locual cu ta islan of paisnan mas chikito por yega riba plataformanan grandi cu nan participacion, mi ta kere nos no mester duda ningun momento ora cu ta duna y tin e oportunidad y cu tin e fondonan disponibel pa inverti esakinan tambe y duna e oportunidadnan na nos hungadónan local pa nan por bay eyfo y destaca y prueba tambe kico ta biba den nan como talento deportivo. Y tambe en conexion cu e Ban Cuida Aruba cu ta programa pa tuma luga djasabra awo 25 di juli, a confirma cu tin diferente companianan cu lo duna man door di yuda cu e programa aki. Entre otro Coco Loco lo entrega seis baki di sushi, cinco pa e zona di Eagle Beach y un den e bario di Tarabana. Laga nos scucha. Nos ta mira cu cada dia e campaña pa dia 25 di juli Aruba henter uni pa nos bay cuida nos isla y haci den e caso aki nos isla limpi. Cada dia nos ta mira cu un otro instancia, un otro empresa ta uni na e campaña importante aki y den e dianan aki nos a wordo comunica door di Coco Loco cu a acerca nos y a bisa cu nan tambe kier contribui na e campaña aki y pa e motibo ey tambe nan no ke simplemente ta un compania cu ta genera entrada a base di industria turistico pero nan ke contribui, inverti y den e caso aki mi tin cu bisa nan no ta un hotel pero asina mes cu ta un establecimento laga nos bisa compara cu un hotel relativamente chikito ta bay anuncia awe cu nan ta bay contribui Ku seis baki nan ta bai nan mes ta bai kubri gastonan pa asina por kontratá seis baki di kual algun ta bai ta ariba e koridor aki di Eagle i uno ta bai den e bario di Tarabana i pa nos e ta importante pa ta kinan pasobra tambe di parti di kompania Eco Aruba ta esun ku ta bai entregá e bakinan aki na Coco Loco, pero tambe a bisa cu nan ta dispuesto pa contribui cu bakinan tambe den otro sitionan di Aruba. Kimen nos ta mira empresanan bin hunto, un Ecotec a bisa cu e djasabra e sushi cu ta e sushi di rond di cas etcetera lo ta gratis. Nos ta mira cu companianan, mi ta menciona algun manera web cu ta bay contrata dieseis baki den diferente area. Contribuyendo cu e centro di barionan specialmente. Nos tin un wap cu ta bay traha na e area di Mabon cu un cantidad di companianan di construccion. Tambe Marinis Kazerne cu ta bay contribui grandemente. Nos tin Setar cu ta bay contribui. Nos tin companianan priva diferente di nan cu ya a anuncia tambe cu nan ta bay contribui. Na ta Prome Minister Mike Eman. Y laga nos continua cu nos noticia educativo positivo di awe titula Naturaleza por ta e miho remedi pa nos imagen di curpa. Un estudio global di mas di 50 mil persona den 58 pais a constata cu pasa tempo den naturaleza ta mará na un relashon mas saludabel pa nos kurpa. Investigadornan a haña ku hende ku ta pasa mas tempu pafó tin mas kompashon propio i ta sinti nan mes mas konektá ku nan alrededor. E sentimentunan aki tabata kousá un mihó apresio di kurpa i un satisfakshon general di bida mas grandi. E yabi por ta ku naturalesa ta kita nos atenshon for di nos apariensia. Gran parti di e bida moderno awendia ku nos tur konosé ta enkurashá nos pa husga nos mes atraves di spil, potrèt i medionan sosial òf e filternan ku tin den medionan sosial. Pero un mondi, un beach òf un sero no ta preokupá èt òl kon nos ta mustra. E ta simplemente invitá nos pa eksperensiá e mundo rònt di nos. Imágen positivo di kurpa no kier men ku nos ta mustra perfekto. E ta tokante di apresiá tur loke nos kurpa ta permití nos hasi, kana, hari, konektá ku otronan i eksperensiá bida. E ta nifiká mira e kurpa komo algo ku nos ta biba aden i no algo ku mester ta perfekto òf konstantemente den mehorashon. Investigadornan ta atvertí ku e estudio ta mustra un konekshon, no prueba, ku naturalesa ta kousa un mihó imágen di kurpa. Pero asina mes, pasa tempu pafó ta trese tiki riesgo i por ofresé hopi benefisio. Otro investigashon tambe ta konektá tempu den espasio bèrdè ku mehorashon di bienestar, redukshon di strès i mihó salud mental. E benefisionan ta dependé di kon nos ta eksperensiá naturalesa i kon presente nos ta. Un caminata mientras bo ta scroll riba telefon ta diferente for di realmente nota por ehempel e zonidonan, e holor y e detayenan cu tin rond di bo. Curiosidad y atencion por yuda trece nos bek den e momento presente. Naturalesa lo no soluciona tur lucha, naturalmente, pero e por ofrece un recordatorio simpel, esta, cu nos no mester cambia nos mes semper pa sinti nos mes mihó. Tin biaha, kita e preshon pa wòrdu husgá ya ta sufisiente pa por rekonektá bèk ku ken nos ta. Esei tabata nos notisia positivo edukativo di awe, konekshon ku naturalesa. Mi ta kere nos no mester di muchu prueba Pa nos sa cu naturalesa eigenlijk ta beneficioso. Spoel sa esey. Oyentenan masha masha danki pa comparti cu nos un bes mas. Corda cu CMB tin cuatro branch rond di Aruba pa duna bo e miho servicio. New India Assurance tambe cu seguro di cas pa companianan y di auto. Cuts and Curve habri for di cinco di mainta te cu dies or di anochi. Setar, corda bo tin bo app di Setar. I bo app di Pay dot Away downloaded pa bo keda den komunikashon ku nan. Optika moderno tambe ku e mihó servisio vap vap, dus hasi bo sita awe mes, tèst bo bista i haña bo bril awe mes pa bo bai ku ni kas. Subway ku shete sukursal rònt di Aruba pa e mihó pan saludabel i tambe Coffee Break na final di Kaya Grandi ku e Top of the line coffee caminda nan mes ta trece e beansnan di diferente paisnan, ocho diferente pais pa ta exacto, y nan mes ta roaste aki mes na Aruba. Oyentenan masha masha danki pa comparti cu nos un extra tempo awe cu nos. Cu Desi trae control y producer Karina Wever nos lo ta back mañan djeses ora y merdia. Ami ta Jenny Riederks. Te mañan. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga y si bo meta ta pa baha peso, forma masa muscular of simplemente bira mas activo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Cu diferente localidadnan conveniente y horarionan flexibel, semper tin un opcion cu ta cuadra cu bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Esaki ta Jenny Rey. Komo un kliente di New India Assurance, e semper ta sigurá i protehá riba kaminda. Jenny Rey, promé ku bo subi outo, kòrda algun tips pa ta safe riba kaminda. Ok, bisa mi lihé si boso mi tin ku bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridat. Klik! Safety first, danki! Tip number dos, Zorg pa tur bo documentonan ta na ordo. Ok, seguro, rijbewijs y keuringskaart. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke camindanan aki bo nunca no sa. Tip number cuatro, No text y drive. Sigur cu si, e mensahe por warda. Ya, hallo. Dushi, telefon! Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seita Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Ban sigui innova. Bando Aruba pa dilanti. Ban sigui conecta. Ay, cu Setar, tur hende. Construyendo un Aruba su futuro ta Setar innovando. Aruba pa dilanti. Setar conectando. Ling and Sons ta presenta Kids Fest 2026! Djasabra ocho di augustus di dies ora mainta te ku tres ora di atardi ku hopi aktividat manera karusel, dino jump, Disney characters, water slide, weganan i hopi premio pa nos muchanan. E evento aki ta tuma lugar riba e parking lot di Ling and Sons i ta kompletamente gratis. Djasabra ocho di augustus bin disfruta ku henter famia di Ling and Sons su Kids Fest 2026! Na trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM.